אונז האלט מען דף קכ"ב עמוד ב', אינגאנצן אונטן, תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor רבי שיע פאסטן, לכבוד התורה ולומדיה. תנו רבנן. שטייט אין די ברייתא, שטייט אין די תורה כי את הבכור בן השנואה יקיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו. איז פי שניים כאחד, פי שניים מיינט, וואס מיינט א פי שניים? א double portion. How do you rate that? How do, וויאזוי רעכנט מען דאס אויס? פי שניים מיינט כאחד אזוי ווי די אנדערע ברידערס. אין other words, אויב איז געווען פינף ברידערס, גייט מען צוטיילן די ירושה אויף זעקס חלקים, דער בכור גייט באקומען צוויי, די אנדערע ברידערס נאר איין חלק. איז אט דאס איז די פשוט'ע וועג וויאזוי אונז פארשטייען אז ירושה ארבעט און אזוי גייט מען אננעמען למסקנא. Again, ס'דא פינף ברידערס, גייט מען צוטיילן די ירושה אויף זעקס חלקים, דער בכור גייט נעמען צוויי, און אלע ברידערס גייען נעמען איינס. זאגט די ברייתא, אתה אומר פי שניים כאחד, אז מ'גייט עס צוגלייכן צו די אנדערע אזוי ווי די אנדערע ברידערס, או אינו אלא פי שניים בכל הנכסים, קען זיין אז ער דארף באקומען across everything צוויי דריטל, אין other words, ס'דא זעקס ברידערס, I'm sorry, מען צוטיילט די ירושה אויף דריי חלקים, צוויי פון די דריי גייט דער בכור נעמען, און די אנדערע דריטל גייט מען צוטיילן צווישן די אנדערע פיר ברידערס, און די ברייתא איז מסביר. ודין, לכאורה קען מען זאגן א סברא אויף דעם, קכ"ג עמוד א', חלקו עם אחד וחלקו עם חמשה, אמאל צוטיילט זיך דער בכור מיט איין ברודער, און אמאל צוטיילט ער זיך מיט פינף ברידערס, מה חלקו עם אחד פי שניים כאחד, just like when it's one person, איין ברודער, באקומט ער צוויי דריטל, אויב אזוי אף חלקו עם חמשה פי שניים כאחד זאל ער אויך באקומען צוויי דריטל און זיי זאלן נעמען אלע אנדערע. לכאורה קען מען זאגן די סברא, ווייל לאמיר קוקן אויף די תורה, די תורה ווען ער האט געשריבן די הלכה פון חלוקות האט מען גערעדט אויף אזא סארט אופן, פארוואס האט די תורה אנגעכאפט די חילוק פון צוויי ברידערס, די חלוקה ביי צוויי ברידערס? אפשר וויל ער ארויסלערנען א גילוי הקרא אז חלוקות גייט אלעמאל אזוי ווי ביי צוויי ברידערס, אז די בכור זאל נעמען צוויי דריטל across the board און די אנדערע ברידער זאלן זיך צוטיילן מיט די אנדערע דריטל. זאגט די ברייתא, או כלך עד לדרך זו, חלקו עם אחד וחלקו עם חמשה, אמאל צוטיילט ער זיך מיט איין ברודער, אמאל צוטיילט ער זיך מיט פינף ברודערס, מה חלקו עם אחד פי שניים בכל הנכסים, אזוי ווי ווען ס'דא איין ברודער באקומט ער צוויי דריטלעך across everything, אויב אזוי אף חלקו עם חמשה פי שניים בכל הנכסים, זאל באקומען across the board צוויי דריטל און די אנדערע זאלן זיך צוטיילן מיט די rest. כ'זע פי שניים די definition doesn't mean two thirds. די משל, די מעשה, די מעשה אין די משנה, אין פסוק איז אז זיי באקומען צוויי דריטל across everything. קען זיין ס'איז א גילוי הקרא. קען זיין ס'איז א special גילוי הקרא. דאס איז נישט אלץ, טאקע דאס, דאס איז די צוויי צדדי הספק. זאגט די גמרא תלמוד לומר שטייט אין פסוק והיה ביום הנחילו את בניו ואת אשר יהיה לו, די פסוק ענדיגט צו לא יוכל לבקר את בנו האהובה על פני בן השנואה הבכור, און לכאורה די גאנצע פסוק איז איבריג. ווייל די זכות פון בכורה אז מ'דארף געבן צו די עלטסטע זון, באמת איז אפילו ווען ער איז בן השנואה, שטייט שוין אין די נעקסטע פסוק, כי את הבכור בן השנואה יקיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו. So עפעס וויל דא די פסוק אונז לאזן הערן עפעס א דרש. איז התורה ריבתה נחלה אצל אחין, היות די גאנצע פסוק איז איבריג, דרש'ן איך די הנחילו את בניו וואס רעדט וועגן אלע קינדער נישט דווקא דער בכור, מרבה צו זיין נחלות ביי די אנדערע קינדער און ממעט צו זיין פון די בכור, to say that בכור you're not getting two thirds of everything of thirteen nursing homes when there's 12 brothers. Maybe הוא אינו. Tell you that when there's a בן האהובה און בן השנואה, די בן השנואה בכור, the younger בכור is not considered a בכור. דאס זאגט די פסוק. די פסוק איז אפן. Yes, that's what he's trying to say. די גמרא פארשטייט אז דאס איז א פשוטע זאך. If you're not the oldest, you don't get it, finished. די oldest איז די טאטע זיין בכור, זיין עלטסטע בכור איז נאר איינער פון זיי, די שנואה. ס'איז self understood, ווייל ס'שטייט אין די פסוק. די פסוק, נאך די פסוק איז עס self understood. So, התורה ריבתה נחלה אצל אחין, הוא אינו הולך לדון כלשון האחרון, לערן נישט אזוי ווי די צווייטע וועג אז די ברודער די בכור זאל נעמען צוויי דריטל across the board, אלא כלשון הראשון אז מ'גייט עס טיילן אויף זעקס חלקים און ער גייט באקומען צוויי חלקים. ואומר שטייט ווייטער אין פסוק אין דברי הימים, ובני ראובן בכור ישראל, ראובן הייסט ווייטער דער בכור, כי הוא הבכור. ובחלל היציע יבן ווען ער האט דארטן פארדרייט די בעטן מיט זיין שטיף-מאמע, נתנו בכורתו לבני יוסף בן ישראל, ולא להתייחס לבכורה. דאס הייסט ראובן גייט ווייטער האבן די title פון בכור. ער הייסט ווייטער בכור ישראל. די זכות צו באקומען א דאפלטע ירושה, דאס איז אריבערגעגאנגען צו יוסף. און דאס שטייט טאקע אין פסוק, ויאמר יעקב אל יוסף, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי, אין other words זיי גייען each האבן א separate שבט equal צו די צו די צו די אנדערע ברידערס. די That's how we managed to get פי שניים because one יוסף got two חלקים for you, for מנשה and אפרים. יא. און פאר לגבי דעם איז ער דער בכור. ואומר שטייט נאך א פסוק דארטן, כי יהודה גבר באחיו, ולנגד ממנו, והבכור הוא ליוסף. Now נאמרה בכורה ליוסף, שטייט דא אין פסוק די ווארט בכורה. ונאמרה בכורה לגבי די ירושה לדורות ביי די רעגולער ירושות, כי את הבכור יכיר לו לתת יכיר לתת לו פי שניים לא משפט הבכורה. So ביי ביידע שטייט די ווארט בכורה. מה בכורה האמורה ליוסף מיינט פי שניים כאחד, right? He got צוויי חלקים, אפרים און מנשה, equal צו די אלע אנדערע שבטים, אף בכורה האמורה לדורות ביי די רעגולער בכור איז פי שניים כאחד אזוי ווי די אנדערע ברידערס. ואומר שטייט א פסוק ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, ס'איז א פסוק אין בראשית, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי, ווייל לכאורה וכי בחרבו ובקשתו לקח, ער האט עס גענומען מיט א שווערד מיט א פייל און בויגן, ווייל לכאורה נאמר שטייט דאך אין פסוק אין תהלים כי לא בקשתי אפתח וחרבי לא תושיעני, זעט מען אז ס'העלפט נישט. אלא חרבי זו תפילה, קשתי זו בקשה, אז יעקב האט גענומען די חלק אלס פון זיינע תפילות דורך זיינע special בקשות האט ער עס באקומען. די מהרש"א לערנט, דאס מיינט זאגן ער האט אנגערופן די תפילות פון יעקב און בקשות א לשון פון חרב און קשת, צו ווייזן אז זיינע תפילות האבן געהאלפן מער ווי די ברכות פון עשיו און ישמעאל. אויף ישמעאל שטייט אין פסוק רובה קשת. עשיו האט יצחק געבענטשט ועל חרבך תחיה. יענקל איז געווען אפגעשיידט ער האט געהאט די כח פון זיין קול, הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו. קומט אויס, משמעות הפסוק איז, יעקב האט געארבעט מיט זיינע תפילות און בקשות, ארץ ישראל זאל גיין צו זיינע קינדער מער ווי וואס עשיו און ישמעאל האבן געקענט אויפטון בחרבם ובקשתם. So די תפילות האבן געטון מער ווי די חרב ובקשת. Now די חילוק אין היינטיגע צייטן וויאזוי מען פארשטייט די חילוק צווישן א שווערד און א פייל, זאגט די משך חכמה א געוואלדיגע יסוד. א שווערד איז זייער שארף. By just touching with your fingers קען מען זיך צושניידן. Right? יעדער לייגט עס אויף די שארפע זייט, you get cut. א קשת איז נישט אזוי שארף, טאמער מען שיסט עס צוריק און מען ווארפט עס, דעמאלס קען מען זיך וויי טון זייער שטארק. ווען מען גייט צו צו א missile, you touch the head of the missile, nothing is gonna happen. But ווען מען ווארפט עס and you drop it, ס'קומט פון די ווייט, דעמאלס איז עס זייער dangerous. זאגט ער די חרב איז מרמז אויף די תפילות וואס חזל האבן מתקן געווען, שמונה עשרה, אנדערע תפילות, די סדר התפילות וואס חזל וואס די אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען, ס'איז אזוי ווי א שווערד, אפילו מען ווייסט נישט וואס מען זאגט, די קאפ ליגט אינגאנצן ערגעץ אנדערש, אין א גאנצן א אנדערע וועלט, מען טראכט וועגן איראן, whatever it should be, ס'האט נאך אלץ די כח, פארוואס? ווייל ס'קומט, ס'איז שארף, ס'קומט פון חזל, איז עס שארף גענוג ס'קען אויפטון. מה שאין כן ווען א מענטש נעמט א אייגענע תפילה, טאמער ס'האט נישט אינזין, האסטו גארנישט געטון, די בעבלסט סתם ווערטער טוט עס גארנישט. מה שאין כן מ'לייגט אריין אסאך כוונה אסאך focus דעמאלטס איז אזוי ווי די קשת, וואס מער מ'שלעפט עס און מ'ציט עס צוריק האט עס א גרעסערע כח, אזוי אויך די תפילת יחיד ווען מ'האט אינזין ריכטיג האט עס א גרויסע כח. So די קשת איז די בקשת היחיד, ווענדט זיך וויפיל כח מ'לייגט אריין אין דעם. מה שאין כן די חרב דאס איז תפילת חזל די שמונה עשרה וכדומה, obviously וואס מער מ'האט אינזין העלפט עס מער, אבער אפילו אן כוונה איז חזל'ס תפילה האבן א כח ס'קען אויפטון פון דערווייטענס גאר גאר ווייט. אז מ'האט דא צוגעברענגט עטליכע פסוקים, די בכור באקומט פי שניים מער פון די אנדערע ברידער. מאי ואומר, פארוואס דארפסטו האבן נאך א פסוק און נאך א פסוק אז דער בכור באקומט א double portion? וואס איז שלעכט פון די original פסוק? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז האי, דער פסוק והיה ביום הנחילו את בניו, לכדרבי יוחנן בן ברוקה הוא דאתא, קומט עס לאזן הערן די דין פון רבי יוחנן בן ברוקה אז אויב ס'דא עטליכע יורשים און מ'זאגט איינער זאל באקומען אלעס, it's gonna work, it's gonna happen. תא שמע, אויף דעם וויל איך דיר ווייזן א פסוק פון א ראיה פון א אנדערע פסוק, ובני ראובן בכור ישראל, נתנה בכורתו לבני יוסף. So די בכורתו וואס שטייט אין די פסוק, קומט מרמז צו זיין אויף די בכורה וואס שטייט אין די תורה. דארט שטייט לגבי בכורתו וואס שטייט ביי בני יוסף אין דברי הימים מיינט א double portion פון אלע, איין פון each and every brother. לאמיר זאגן מען האט צוטיילט אויף זעקס און ער נעמט צוויי. די זעלבע זאך די בכורה וואס שטייט לגבי די פרשה לא משפט הבכורה מיינט אויכעט די default וועג גייט מיינען באקומט א double portion פון די אנדערע ברידערס. Now, even though אונז ווייסט מען מ'לערנט נישט אויס קיין דין תורה מדברי קבלה, די עצם הלכה פון בכורה פי שניים שטייט שוין אין די תורה. די definition ווי אזוי מ'גייט עס אריינלייגן אין practical law, דאס האט מען ארויסגעלערנט פון נ"ך, that's not a problem. ארויסלערנען א יסוד פון די תורה וואס מ'ווייסט נישט אין די תורה, ארויסנעמען פון די נ"ך would be a issue. סתם א definition ווי אזוי ס'ארבעט, א technical thing, דאס קען מען גוט ארויסלערנען פון חזל, פון תנך, that's not a problem. Now, וכי. וכי תימא בכורה מבכורתו לא גמרינן, אפשר קען מען נישט ארויסלערנען בכורה מבכורתו איז נישט די זעלבע ווארט זאל מען נישט קענען ארויסלערנען איינס פון צווייטן, אויף דעם תא שמע ברענגען א צווייטע פסוק והבכורה ליוסף ווי דו האסט literally די זעלבע ווארט הבכורה, דו קענסט יא ארויסלערנען א direct connection. וכי תימא יוסף גופיה ממאי דפי שניים כאחד הוה, ווער זאגט אז זיי באקומען א double portion פון די אנדערע ברידערס, תא שמע ואני נתתיו לך שכם אחד על אחיך, זעסטו קלאר אז ער האט באקומען equal צו וואס די אנדערע ברידערס האבן באקומען, האט ער באקומען צוויי, אזוי מ'זעט ער האט געהאט צוויי שבטים equal צו די אנדערע שבטים וואס האבן נאר באקומען איינס. אמר ליה רב פפא לאביי, אימא דיקלא בעלמא, קען זיין אז יעקב האט געגעבן פאר יוסף איין בוים, איין טייטל בוים, ער קען זיין געבן א קליינע שטיקעלע קרקע, וויאזוי ווייסט ער אז ער האט באקומען א equal שטיקעלע קרקע אזוי ווי יעדער איינער אנדערש? אמר ליה האט ער אים געענטפערט, האט אביי געענטפערט צו רב פפא, עליך אמר קרא וועגן מענטשן אזוי ווי דו האט זאגט דער פסוק, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי, די חלק פון יוסף האט מען צוטיילט פאר צוויי שבטים, similar צו ראובן און שמעון האבן each באקומען א חלק אין ארץ ישראל האבן די בני יוסף אויך באקומען א חלק אין ארץ ישראל, עס קומט אויס יוסף'ס חלק איז נישט געווען קיין טייטלבוים, עס איז געווען צוויי separate חלקים אינגאנצן. זעט מען אז ס'איז פשוט געווארן די שאלה וואס אונז האבן געהאט אז יוסף האט באקומען צוויי חלקים אזוי ווי ער וואלט געווען צוויי שבטים. בעא מיניה רב חלבו מרב שמואל בר נחמני, מה ראה יעקב שנטל בכורה מראובן ונתנה ליוסף, פארוואס טאקע? פארוואס האט ער אוועקגענומען די בכורה פון ראובן און געגעבן פאר יוסף? זאגט די גמרא, מאי ראה, וואס הייסט דו פרעגסט א קשיא, דער פסוק זאגט, ובחללי יציעי אביו כתיב, די reason שטייט קלאר אין דברי הימים, ס'איז געווען ווייל ער האט דארטן פארדרייט די בעטן, ער האט זיך געוואלט אננעמען פאר זיין מאמע'ס כבוד, גענוג אז רחל האט עס צוגענומען, און מילא האט ער נישט געוואלט אז די שפחות זאלן עס האבן, שטייט קלאר אז ער האט אזוי געטון. אלא מה ראה שנתנה ליוסף, וואס עפעס פונקט יוסף? so פשוט קען מען זאגן, יעקב האט געגעבן די בכורה דווקא פאר יוסף ווייל ראובן האט קאליע געמאכט די חלק פון בכורה וועגן א מעשה זנות, מען האט עס אנגעקוקט אזוי ווי א מעשה זנות, יוסף האט מקדש שם שמים געווען מיט דעם וואס ער האט נישט מזנה געווען מיט אשת אדונו ממילא he got that portion, מען האט עס אוועקגענומען וועגן זנות, מען האט עס אוועקגעגעבן awarded פאר זנות, ממילא פאסט אז ער זאל עס באקומען. פאר נישט זנות. אבער היות ראובן האט למעשה נישט געזינדיגט מיט קיין real מעשה זנות, גייט צוריק די שאלה, פארוואס האט יעקב געגעבן די חלק דווקא פאר יוסף? If it wasn't a real מעשה of זנות, why did he get it? פאר דעם גייט האט רבי חלבו געפרעגט די שאלה, אינטערעסאנט, דווקא פון רבי שמואל בר נחמני, ווייל אין מסכת שבת שטייט אז, זאגט דער עין יעקב, רבי שמואל בר נחמני זאגט אז ראובן האט really נישט געזינדיגט. לויט דיר אז דו זאגסט אז ער האט נישט געזינדיגט, פארוואס טאקע איז עס געגאנגען צו יוסף? און האט ער געענטפערט, אמשול לך משל, איך וועל דיך ענטפערן א משל, למה הדבר דומה, לבעל הבית שגידל יתום בתוך ביתו, א בעל הבית וואס האט אויפגעצויגן א יתום, לימים, eventually העשיר אותו יתום, איז דער יתום געווארן זייער רייך, ואמר און ער האט געזאגט, אהנהו לבעל הבית בנכסי, איך וועל צוריק געבן א טובה, ער האט מיך אויפגעצויגן, I'll go give him back something else, something אלס הכרת הטוב. אזוי אויך יוסף, ער האט קעגנגענומען פון זיין טאטע יעקב אין מצרים, ער האט קעגנגענומען פון אלע technical זאכן, יעקב איז אנגעקומען, ער האט געוואלט געבן א מתנה, האט ער אים געגעבן די בכורה א double זאך, היינטיגע צייטן, ממש די פרשת, ממש די ענינים וואס מ'איז עוסק יעצט, moving, איך האב עס געטראכט פון זאגן, אפשר איז כדאי צו אפילו דורות עולם געדענקן, אז אונז האבן געלערנט צוויי כמעט צוויי יאר מיין איך ביי ר' דוד פארקאש אין בית מדרש, חבד אוו אלימפיע, אונז זעמיר forever דאנקבאר און we appreciate, grateful, און די זכות התורה זאל ביישטיין פאר אים און פאר די גאנצע משפחה. אולי גייט מיר שוין מארגן אריינגיין אין א נייע פלאץ, so נעמען דאס די געלעגנהייט, אז דארפסט monitor ן די phones, you have to, I'm not פון א special, שלום, you gotta update די text group as well, איך מיין, ס'איז א סכנה, ער וואלט נאך געקענט פארן קיין אלימפיע, אנצינדן די screen און פרעגן ווי איז מען, ווייסט. אמר ליה, האט ר' חלבו געזאגט ר' שמואל בר נחמני איך פארשטיי נישט, ואי לאו דחטא ראובן, לא מהני ליה ליוסף ולא מדם, ווען נישט ראובן האט געזינדיגט, וואלט יוסף, וואלט יעקב גארנישט געגעבן פאר יוסף, לכאורה וואלט ער געדארפט באקומען זיין אייגענע חלק, און למעשה האט ער טאקע אזוי געטון, ער האט אים געגעבן פון זיין געלט, ער האט אים גרעסער געמאכט פון די אנדערע ברידערס, ער האט אים געבענטשט אפרים און מנשה, וידגו לרוב בקרב הארץ, ס'זאל נישט חל זיין קיין עין הרע, ומקל אביך ויעזרך, תהיינה לראש יוסף, גאנצע אריכות און זאכן וואס ער האט באקומען special, so עס האט נישט דווקא צו טון מיט דעם וואס ווייל ראובן האט געזינדיגט. אויב אזוי פאסט נישט אז יעקב זאל זיך פטר'ן פון די חוב פון הכרת הטוב דורך דעם וואס ער גייט אוועקנעמען פון אנדערע מענטשן און געבן פאר יעקב, און אלעס הכרת הטוב קען נישט זיין קיין reason וויי צו טון א צווייטן, ס'מוז זיין there was something else why he got the בכורה. אלא רבי יונתן רבך זאגט רב חלבו צו רבי שמואל בר נחמני דיין רבי רבי יונתן לא כך אמר האט ער דען נישט אזוי געזאגט ראויה היתה בכורה לצאת מרחל really האט די בכורה געדארפט ארויסקומען פון רחל וואס און based אויף די חשבון ווען יעקב וואלט חתונה געהאט מיט רחל ערשט וואלט יוסף געווען די בכור, ער וואלט געווען ראשית אונו וואלט אלעס געשטימט. דכתיב שטייט אין פסוק אלה תולדות יעקב, יוסף, זעה מיר קלאר ס'האט געדארפט קומען דורך רחל, איז ער וואלט געווען די כשר'ע בכור, ס'וואלט געדארפט אנקומען צו יוסף. אלא שקדמתה לאה ברחמים. די כח התפילה, מ'זעט דא די גרויסע שטארקייט פון תפילה, לאה האט איינגעריסן, זי האט געבעטן פון באשעפער מיט אירע תפילות און זי האט זוכה געווען און פארדעם האט זי באקומען די בכורה. ומתוך צניעות שהיתה בה ברחל, די גרויסע צניעות, מ'וועט שוין זען וואס עס מיינט, וואס איז געווען ביי רחל, מחזיר הקדוש ברוך הוא לה, האט דער אייבערשטער צוריק געגעבן די בכורה, פאר דעם דווקא די בכורה, האט עס אוועקגענומען פון לאה און געגעבן פאר רחל, ווייל really איז עס זי געקומען. מאי קדמתה לאה ברחמים. מאי קדמתה לאה ברחמים, וואס איז געווען די רחמנות וואס זי האט, וויאזוי האט זי האט עס אויסגעבעטן? דכתיב שטייט אין פסוק ועיני לאה רכות, די אויגן פון לאה זענען געווען זייער שוואך, soft. פון מאי רכות, אילימא רכות ממש אין other words ס'האט כסדר גערינען they were tearing the whole time, אפשר בגנות בהמה טמאה לא דיבר הכתוב, קען דען זיין די תורה רעדט נישט אפילו בגנות בהמה טמאה, דכתיב שטייט יעצט אין די פרשה פון די וואך, מן הבהמה פרשת נח, מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, קען דען זיין בגנות צדיקים דיבר הכתוב? אלא אמר רבי אלעזר, שמתנותיה ארוכות, אירע מתנות, רכות איז א לשון פון ארוכות, they were much bigger, די מתנות וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר די בני לאה, זענען געווען גרעסער ווי די מתנות פון די בני רחל, לאה האט געבוירן לוי, די כהנים, לוויים, און יהודה, וואס פון דעם איז ארויסגעגאנגען מלכות. רחל איז טאקע, אירע קינדער זענען טאקע עלו לגדולה, but it was a temporary time, יוסף איז געווען א מלך, וואס? און ראובן איז די בכור, וואס איז אויך געדארפט קריגן לאה. אבער נישט זיינע קינדער, right? די קינדער פון יוסף נישט. שאול איז געווען פון בנימין, אויך בן רחל, די ערשטע קעניג, אבער עס איז נישט אריבערגעגאנגען צו זיינע קינדער, ממילא was not long term. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז אסאך מאל במשך א מענטש'ס לעבן זעט ער אסאך מצבים און ס'זעט אויס ס'גייט נישט אזוי ריכטיג און ס'זעט אויס ווי אזא שווערע צייט, חיזוק צו געבן יענעם איז זייער גרינג, לאמיר נאכאמאל געדענקן, אבער לאמיר טראכטן פון יעקב at that מצב, אין יענע second, ער האט גע'חלומ'ט, ער האט געמאכט הכנות, ער האט זיך צוגעגרייט mentally, physically, ער גייט חתונה האבן מיט רחל. למעשה האט דער אייבערשטער געזאגט, the time is not right yet, I'm not ready for that. ער האט חתונה געהאט מיט לאה, imagine וויאזוי ער איז אויפגעשטאנען אינדערפרי, לאמיר זאגן ער איז געווען א בעל מד, ער האט זיך איינגעהאלטן, but ס'איז זיכער זיין הארץ האט אים וויי געטון. אבער היינטיגע צייטן למעשה physically, אונז זעמיר אלע בני לאה, אדער לוויים, אדער על פי רוב בני יהודה, איך מיין almost די עשרת השבטים ווייסן נישט ווי זיי זענען, so אלע די שארית ישראל וואס אונז ווייסט מען as we know it, איז אלץ פון זרע לאה, נישט פון זרע יהודה, און ס'זעט אויס ווי די ערגסטע זאך, און פון דעם איז געבליבן א כלל ישראל, ס'איז געבליבן א זכר לדורי דורות. זאגט די גמרא רב אמר רב זאגט לעולם רכות ממש, ס'קומט פון וויינען אסאך, it was the real שוואכע וויינעדיגע אויגן, ולא גנאי, ס'איז גארנישט קיין גנאי, אלא שבח הוא לה, פארקערט, נעם עס ארויס, לערן ארויס א שיינע זאך פון דעם. שהיתה שומעת על פרשת דרכים, זי פלעגט זיצן דארטן ביי די fork אין די roadway, על פרשת דרכים בני אדם שהיו עומדין, זי האט געזעצן דארטן מענטשן און זיי האבן געזאגט, שני בנים יש לה לרבקה, רבקה האט צוויי זין, שתי בנות יש לו ללבן, צוויי טעכטער האט לבן, גדולה לגדול, די גרויסע לאה גייט חתונה האבן צו די גרויסע עשיו, וקטנה רחל לקטן גייט חתונה האבן צו יעקב. היתה יושבת על פרשת דרכים לאה איז דארטן געשטאנען, she was hopeful, maybe אפשר איז געווארן א בעל תשובה, ומשאלת, גדול מה מעשיו, וואס טוט זיך עפעס נייעס מיט עשיו, is there anything change, האט מען אים געזאגט, האט מען זי געזאגט, איש רע הוא, מלסטם ברעות, he robs people on the roads, קטן מה מעשיו, וואס איז מיט די קליינע, איש תם יושב אהלים, מען זיצט און לערנט אין ישיבה, והיתה בוכה, זי האט נישט געוואלט חתונה האבן צו עשיו, עד שנשרו ריסי עיניה, די אויגן ברעמען, די צו די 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 eyelashes whatever איז, די האר ארום די אויגן זענען ארויסגעפאלן מרוב בכי, so די די וויינעדיגע אויגן, די אן די האר האט געוויזן אז ווי שטארק זי האט גע'חלש'ט און געלעכצט חתונה צו האבן מיט די גרויסע צדיק יעקב. והיינו דכתיב, דאס איז וואס שטייט אין פסוק וירא ה' כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה, מאי שנואה, אילימא שנואה ממש, אז ער האט זי באמת פיינט געהאט, אפשר בגנות בהמה טמאה לא דיבר הכתוב, די אייבערשטער האט indirectly גערופן א בהמה טמאה אשר איננה טהורה, בגנות צדיקים דיבר הכתוב זאל זאגן אויף יעקב אז ער האט פיינט געהאט, ס'קען דאך נישט זיין, ס'איז א גנות אזוי צו רעדן זאגט די מהרש"א. אלא נאר וואס דען, שנואה מיינט ראה הקדוש ברוך הוא, ששנואין מעשי עשו בפניה, אז זי האט פיינט געהאט די מעשים פון עשו, ממילא האט זי זוכה, זי האט געדאווענט אויף דעם האט זי זוכה געווען אז די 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 בכור פון יעקב איז געבוירן געווארן פון איר, ויפתח את רחמה, דער ערשטער, ויפתח, דער דער פטר רחם, איז דער ערשטער פון יעקב איז געווען דורך איר. דו האסט געזאגט צניעות פון רחל, ומאי צניעות היתה בה ברחל, דכתיב שטייט אין פסוק, ויגד יעקב לרחל כי אחי אביה הוא, ער איז דער ברודער פון איר טאטע, which would mean a uncle. וכי בן רבקה הוא און ער איז דער זון פון רבקה. ווייל לכאורה איז שווער, איז יעקב געווען דער טאטע'ס ברודער? והלא בן אחות אביה הוא, he was the first cousin, right? יעקב איז געווען דער זון פון רבקה, די שוועסטער פון לבן. רחל איז געווען די טאכטער פון לבן, קומט אויס יעקב איז געווען א first cousin, נישט קיין פעטער. אלא אמר לה, האט יעקב געזאגט צו רחל, מנסבת לי דו ווילסט חתונה האבן מיט מיר? He proposed. אמרה ליה האט זי געזאגט, אין, יא, איך בין מסכים. But she gave him a warning, זאלסט וויסן, מי, אבא רמאי, די טאטע איז א רויבער, א פאפער, ולא יכנס ליה, דו גייסט נישט קענען געווינען, ער גייט דיך זיכער אויסנארן. אמר לה, מאי רמאותיה, what should I be careful of, וואס דארף איך מיך אכטונג געבן אז ער זאל מיך נישט קענען אויסנארן? אמרה ליה, האט רחל געזאגט, אית לי אחתא דקשישא מינאי, איך האב א עלטערע שוועסטער, ולא מנסבת לי מקמה, ער גייט נישט לאזן אז איך זאל חתונה האבן פאר די עלטערע שוועסטער. אמר לה, האט יעקב געזאגט, אויב אזוי, אחיו אני ברמאות, איך בין א ברודער מיט אים, I'm equal to him אין רמאות, און ממילא כי אחי אביה הוא מיינט לגבי די רמאות. אמרה ליה, האט רחל געפרעגט א קשיא, זי האט אזוי געלערנט אין בית יעקב, ומי שרי ליה לצדיקא לסגייר ברמיתא, מעג דען א צדיק זיין busy מיט אויסנארן? האט ער געענטפערט, אין, יא, ס'דא א similar פסוק אין תהלים, אם עקש תתפתל אם נבר תתפרע, אם נבר, אויף די פסוק אין שמואל שטייט אם נבר תתבר, ואם עקש תתפל. So to avoid this. האט ער געמאכט א חשבון מיט איר, מסר לה סימנין, ער האט זי געגעבן סימנים, און און אזוי זאל וויסן אז ס'איז טאקע זי. פאר מ'גייט ווייטער, רב סטעפאנסקי האט דא אריינגעברענגט א שאלה, איך ווייס נישט אבער ס'איז לכאורה להלכה ולא למעשה אדער למעשה ולא להלכה, וואס געשעט ווען איינער איז דיך שולדיג 500 דאלער, ס'גייט אדורך א שטיק צייט, ער האט נישט, ער האט נישט, ער האט נישט, ווער שוין מיד, he's crossing the street, ער זעט דיך נישט אין בית מדרש, he sees right through you, he like ממש bumps into you, ער ווייסט נישט ווער דו ביסט. אפאר וואכן קומסטו מיט א פאטענט, איך האב א 3000 דאלערדיגע electric scooter, איך גיי צו אים, האלא, אפשר ווילסטו עס קויפן פאר 500 דאלער, no problem, I'll give you on the spot, ער ציט ארויס 500 דאלער, you put the 500 dollars in your pocket and you go home with the scooter. מעגסטו דאס טון אדער נישט? based אויף דעם, based אויף דער פוך מיינט פשוט פשט אין פסוק, לכאורה דאס מיינט מקש תסתפל, ניין תטפל, אז מען וואלט עס געמעגט טון, again, פסק'ן נישט להלכה, but just a thought, אפשר מעג מען אזוי טון. Anyway, so מסר לה סימנין האט ער זיי געגעבן די סימנים. כי מעיילה לה ליה ללאה, ווען מען האט אריינגענומען לאה אין די שטוב אנשטאטס רחל, סברה האט רחל געמיינט, אה אה, what's gonna happen, השתא מיכספא אחתאי מיין שוועסטער וועט ווערן פארשעמט, זי וועט נישט וויסן די סימנים, מסרתינהו ניהלה האט זי איבערגעגעבן די האט זי האט זי איבערגעגעבן די סימנים צו איר שוועסטער צו לאה, והיינו דכתיב ויהי בבוקר והנה היא לאה, יעקב האט נאר באמערקט אז ס'איז לאה ערשט אינדערפרי, וואס הייסט וואס איז געווען א גאנצע נאכט, מכלל דעד השתא לאו לאה, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז לאה. ווי אזוי מכלל דעד השתא לאו לאה, how could that work? אלא מתוך סימנים שמסר לה יעקב לרחל, ומסרתה ללאה, יעקב האט געגעבן סימנים פאר רחל, רחל האט עס איבערגעגעבן פאר לאה, אויב אזוי לאו ידע לה עד השתא, עד ההיא שעתא האט ער נישט געוואוסט ביז דעמאלסט אז something is wrong אדער something is off ווייל זי האט געוואוסט אלע סימנים. אבער סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון רבי שלום שוואדראן א געוואלדיגע יסוד, מ'זעט די גרויסע מדריגות, די חסד פון רחל, און נאך א זאך נאך מער, די גמרא רופט עס אן בשם צניעות, די צניעות פון רחל, וואס איז וואסערע צניעות, וואס איז די גרויסע מדריגה פון צניעות? זאגט עס איר אז די סימנים וואס וואס זי האט איבערגעגעבן איז געווען די basic זאכן וואס א אידישע פרוי דארף וויסן ווען זי פירט א שטוב, הלכות נידה, הלכות חלה און הלכות נרות, הדלקת הנרות. איז רחל געגאנגען צו לאה און אויסגעלערנט די הלכות, as if פשוט דו גייסט חתונה האבן, let me give you א כלה class, אויסגעלערנט די הלכות וואס מ'דארף וויסן ווען מ'פירט א שטוב, נישט אז דאס איז די סימנים, סתם by default איך האב דיר געגעבן א שיעור, דארף וויסן וויפיל ברויט וויפיל טייג דארף מען אפשיידן חלה, ווען צינדט מען אן די לעכט, אלע הלכות וואס מ'דארף וויסן טהרת המשפחה. איז אנגעקומען צו די חתונה, פרעגט יעקב אזוי ביי אזוי naturally, לאה, וואס איז די שיעור וואס מ'דארף אפשיידן, רחל, וואס איז די שיעור וואס מ'דארף אפשיידן חלה, and she knew naturally, צוריקצוגעבן די ענטפער, די ריכטיגע ענטפער, אלעס האט געשטימט. Now לאה האט א גאנצע צייט געטראכט, רחל האט זי געלערנט הלכות וואס איז נוגע צו חתונה, אזוי ווי מ'שמועסט די כלה teaching, זי האט נישט געוואוסט אז דאס איז די סימנים, די code words וואס יעקב האט אויסגעלערנט. זאגט רבי שלום נאך מער, usually ווען איינער טוט א טובה פאר איינעם, וואס גרעסער די טובה, ער געבט איבער די codes, איז די next ע טאג ווען ער טרעפט אים, you owe me big time, you know, האלא, I did you a solid, ס'וועט נאך קומען א צייט, במשך השנים, usually not too long, זאג אים האלא, ביסט מיר שולדיג א גרויסע טובה, I need this opportunity now, pay me back, טו מיך די און די טובה. רחל האט געלאזט לאה א גאנץ לעבן טראכטן that she was the chosen one וואס יעקב האט געוואלט ערשט דורך די תפילה פון לאה האט לאה אויפגעטון, דיין תפילות האבן אויפגעטון, ס'האט געארבעט, אין אלע יארן האט זי קיינמאל נישט געוואוסט אז רחל האט איר געראטעוועט, ווען מ'טוט א חסד מיט איינעם די right way איז יענער זאל אפילו נישט וויסן, דאס איז די גרויסע נו מתנת נו א. No, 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 no. מתנת עשו, thank you. מתנת עשו. אבער זאל יענער זאל אפילו נישט וויסן, נישט דו זאלסט וויסן וועם דו געסט, און נישט יענער, די עיקר אז יענער זאל נישט וויסן פון וועם ער האט באקומען. איינער געבט איינעם טויזנט דאלער, מען לייגט עס ביי די טיר, א טאג שפעטער מאכט ער פינף טויזנט דאלער, זאל וויסן דיין מלוי'ס מתנה לחבר צריך להודיע. ס'מיינט נישט אויף דאס, נישט דווקא דא דארף מען דאס געבן ער זאל וויסן, טוט א חסד זאל מען זיין all the way. די גודל צניעות פון רחל איז געווען, she never even knew to thank her אז זי האט איר געראטעוועט. דאס פארענטפערט די קשיא פארוואס לאה האט שפעטער געזאגט פאר. די חוצפה היתכן, זייער גוט. שלום בעק האט דא מחדש געווען, דאס זאל זיין אויף די record, שלום בעק האט דא פארענטפערט א תירוץ, די עולם מוטשעט מען זיך אלעמאל, וויאזוי קען זיין אז לאה האט גע challenge ט רחל ווען זי האט געבעטן אז יעקב זאל קומען, אז זאלסט קומען צו מיר, האט זי די flowers, האט זי געזאגט נישט גענוג האסט מיר צוגענומען, המעט לקחתי את אשתי מיר, האסט מיר צוגענומען די מאן, דו גייסט מיך יעצט אוועקנעמען די דודאים אויך, לכאורה it sounds like such a not proper thing, זי האט דיך געראטעוועט. אלא מאי זי האט נישט געוואוסט אז זי איז שולדיג א טובה. אויב שלום דאס גייט זיין אין ספר ברכת שלום, עט דאס זיין די ערשטע שטיקל שנתגלו מוצאי יום טוב ווען ער איז צוריק געגאנגען לערנען מסירות נפש, די גאנצע וועלט פאקט צוזאם די סוכה מ'לאזט די קינדער צוזאם פאקן אבער פאר דעם קען ער אויך נישט קומען לערנען, און ווייל ער האט זיך געשטארקט און אוועק געריסן און געקומען לערנען האט ער די אייבערשטער אים געשיקט א בליץ טראפ. זאגט די גמרא ווייטער, בעו בני אבא חליפא קריאה מרב חייא בר אבא. שטייט דארטן ביי די קינדער פון יעקב בכללן אתה מוצא שבעים, די number וואס די תורה mention ט, כל הנפש לבית יעקב הבאה מצרימה שבעים, די תורה זאגט 70, אבער בפרטן ווען דו גייסט זאל איך דיר נעמען, אתה מוצא שבעים חסר אחד, only 69, where did the numbers go off? אמר ליה, האט רב חייא בר אבא גענטפערט, תאומה היתה עם דינה, ס'איז געבוירן געווארן א twin מיט דינה, דכתיב ואת דינה בתו, דער ואת קומט מרבה זיין נאך א טאכטער א twin, וואס דאס האט משלים געווען to the number of 70. ס'איז בעסער ווען ס'שטייט ואת מיינט עס נאך איינס, אלא מעתה תאומה היתה עם בנימין, so ס'איז געווען 71, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ואת בנימין אחיו בן אמו, איז אויך געווען נאך איינס. אמר, האט רב חייא בר אבא געזאגט, מרגליות טובה היתה בידי, כ'האב געהאט א hidden gem, ואתה מבקש לאבדה ממני, you want expose it to the whole world, ס'זאל מער נישט זיין מיינס, איך האב עס געוואלט האלטן private, but you forcing me to expose it and to tell it to the world. הכי אמר רב חמא בר חנינא, די missing one, זי יוכבד, די מאמע פון משה, שהורתה בדרך וואס זי איז טראגעדיג געווארן אויפן וועג קיין מצרים, ולידתה די actual delivery איז געווען בין החומות, לאמיר טראכטן צווישן די bridge אויף די ברידזש צווישן קאנאדע און אמעריקע, דארטן ביי די ווען ס'דא די דריי flags, ס'דא די Canadian, American און א flag פון די ברידזש אינמיטן, דארט exactly איז געבוירן געווארן יוכבד, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ושם אשת עמרם יוכבד בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים. דרשן איך לידתה במצרים, די birth איז געווען אין מצרים, אבער ואין הורתה במצרים, די טראגעדיג ווערן איז נישט געווען אין מצרים. והיה מיניה רב חלבו מרב שמואל בר נחמני, כתיב שטייט אין פסוק, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף וגומר, ויאמר יעקב אל לבן שלחני ואלכה אל מקומי לארצי, let me go home, יוסף איז געבוירן געווארן, it's time to pack the bags. מאי שנא כי איתא ליוסף, וואס האט זיך יעצט געטוישט, איז געווען אזוי וויכטיג, יוסף איז געבוירן געווארן, יעצט זאל מען אהיימגיין, וואס איז יעצט געשען? אמר ליה רב שמואל בר נחמני געזאגט, ראה יעקב אבינו שאין זרעו של עשיו נמסר אלא ביד זרעו של יוסף. געווינען עשיו גייט מען נאר מיט די קינדער פון יוסף, שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין עובדיה, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה גייט זיין די פלאם, ובית עשיו לקש, און די הויז פון עשיו וועט זיין אזוי ווי שטרוי וגומר, ודלקו בהם באכלים לא יהיה שריד לבית עשיו כי השם דיבר. על כל פנים, ווי אזוי גייט מען קעיר נעמען פון עשיו? דורך יוסף, ממילא יוסף איז געבוירן געווארן, קען מען שוין פאקן פעקלעך. איתיביה האט רבי חלבו געפרעגט א קשיא אויף דער תירוץ. שטייט דארט ווען דוד האט נקמה גענומען נאכדעם וואס ער האט איינגענומען די עמלקים, מען האט געהארגעט ציקלאג איז געווען דער קעניג, מען האט גענומען די פרויען פון דוד וואס וואס זענען געפאנגען געווארן, ויקם דוד מהנשף ועד הערב למחרתם, דוד האט געוואנען עמלק אויף די קינדער פון עשיו, even though ער איז פון זרע יהודה, ער איז נישט פון זרע יוסף, האסט דאך יעצט געזאגט אז מען גייט געווינען דורך יוסף, אמר ליה האט ר' שמואל בר נחמני גענטפערט, דאקרי לך נבואה, דער וואס האט געלערנט מיט דיר די פסוקים פון נבואה, לא אקרי לך כתובה האט נישט געלערנט מיט דיר די פסוקים פון כתובים. דכתיב ווייל שטייט א פסוק אין דברי הימים, בלכתו אל צקלג, ווען ער איז געגאנגען דארטן צום קעניג, נפלו עליו זענען צוגעקומען ממנשה, וואס איז שוין פון יוסף, מדנח ויוזבד וידיעאל מיכאל ויוזבד ואליהו וצילתי, ראשי האלפים אשר למנשה, די generals פון מנשה, די גרויסע fighters פון מנשה זענען געקומען, זיי האבן געראטעוועט, ממילא פאר דעם האט מען געוואנען עמלק, so back אז יוסף האט קעיר גענומען פון עמלק. מתיב רב יוסף, ס'דא א צווייטע קשיא. מהם בני שמעון, הלכו להם שעיר, הלכו להר שעיר אנשים חמש מאות, ופלטיה ונעריה ורפאיה ועוזיאל בני ישי בראשם. ויכו את שארית הפליטה לעמלק וישבו שם עד היום הזה. ווייל אויב עמלק גייט נאר איבערגעגעבן ווערן בזרעו של יוסף, ווי זאל מען די בני שמעון געקענט געווינען? אמר רבה בר שילא, ישי מבני מנשה עשו. ישי וואס that's mentioned אין די פסוק איז געווען פון מנשה, דכתיב ובני מנשה, חפר וישי, קומט אויס שמעון האבן טאקע געוואנען, including מיט די help פון די בני יוסף, so ס'שטימט ווייטער, יוסף was involved. אז ס'שטייט אין די תורה, דער בכור באקומט פי שניים פון די ירושה. די פסוק זאגט אבער א לשון אשר ימצא לו. ימצא לו מיינט anything וואס די טאטע איז מוחזק בחייו. געלט וואס קומט לאחר מיתתו, לאמיר זאגן זיין טאטע איז געשטארבן נאכדעם, ס'איז געווען ראוי צו קומען, אבער ס'איז נאך נישט אנגעקומען, it wasn't here yet, it wasn't מוחזק, באקומט ער בכלל נישט קיין פי שניים, דארט איז ער א מחותן equal מיט די אנדערע ברודערס. so again, ראוי מיינט it's gonna come, it's expected to come, מוחזק מיינט ס'איז שוין יעצט דא. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, הבכור נוטל פי שניים, דער בכור נעמט צוויי חלקים בזרוע ובלחיים ובקיבה. so די קיבה איז אזוי ווי די קישקעס, לחיים איז די די cheek bone, די זרוע איז די frontal legs. ובמוקדשין, ווען מ'רעדט וועגן א זאך וואס די אבא וואס מ'האט מקדיש געווען, איז די בכור נעמט פי שניים וואס די טאטע האט איבערגעלאזט. ובשבחים ששבחו נכסים לאחר מיתת אביהן, זאכן וואס די נכסים האבן אליינס generated profits נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן. okay, זאגט די גמרא כיצד, לאמיר צונעמען די לעצטע הלכה. הניח להן אביהן פרה, מוחכרת ומושכרת ביד אחרים, טאמער די טאטע האט איבערגעלאזט א פארדינגענע קי און it's bringing in money, או שהיתה רועה בעפר, ס'האט געפאשעט אין די זומפ, וילדה ס'האט געבוירן נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, איז בכור נוטל פי שניים, סיי אין די rent סיי אין די קינד, ווייל די טאטע'ס נכסים האבן זיך אליינס by default אין auto pilot they profited, אויב אזוי that's included אין מוחזק. אבל בנו בתים ונטעו כרמים, מען האט איינגעפלאנצן נייע buildings, נייע וויינגערטער נאכדעם וואס דער טאטע איז געשטארבן, אין בכור נוטל פי שתיים קען דער בכור נישט נעמען קיין double portion. זאגט די גמרא okay, האי זרוע ולחיים והקיבה, די מתנות כהונה, דער בכור נעמט double, היכי דמי. אי דאתא לידי אבוהון, אויב ס'איז שוין געווען אין די טאטע'ס רשות, מ'האט שוין גע'שחט'ן די בהמה, דער מענטש האט עס געגעבן פאר די טאטע, פשיטא אוודאי גייט ער נעמען פי שניים, ער איז מוחזק אין דעם, וואלט נישט געווען קיין שום חידוש. ואי דלא אתא לידי אבוהון, אויב ס'איז נאכנישט געווען ביי די טאטע, מ'האט עס געגעבן נאכן שטארבן, ראוי, it's a regular ראוי, ואין הבכור נוטל בראוי כיוון מוחזק, there's no reason די בכור זאל באקומען א double portion. די גמרא really רעדט מען אז ס'איז נאכנישט אנגעקומען למעשה ממשות'דיג ליד אביהם, נאר הכא במכירי כהונה עסקינן. די גאנצע שטאט לאמיר זאגן ס'דא איין כהן אין די שטאט, און יעדער איינער געבט אלע זייער מתנות כהונה, אדער דער מענטש געבט אלעמאל זיין מתנות כהונה פאר זיין שוואגער, פאר his שוואגער, ס'איז צוויי אנדערע זאכן האבן שוין געשמועסט, whatever איז, מ'געבט עס נישט פאר קיין צווייטער כהן, ווי די השתחית, ווי די השתחית בחיי דאביהן, מ'האט שוין גע'שחט'ן בשעת די טאטע האט געלעבט און מ'האט עס נישט איבערגעגעבן נאכנישט, so it's almost like by default אז ס'גייט אנקומען צו דער טאטע, ממילא וקסבר און דער תנא האלט, מתנות שלא הורמו מ'האט עס נאכנישט אפגעשיידט even though since מ'האלט שוין נאך די שחיטה, דעמאלטס האט דער טאטע נאך געלעבט כמי שהורמו דמי אזוי ווי מ'האט עס שוין אפגעשיידט האט דער טאטע שוין זוכה געווען דערפון בשעת די שחיטה ווען ער האט נאך געלעבט און ממילא גייט דער בכור נעמען פי שניים, on that note. Have a wonderful evening און א גוטע וואך און א געזונטן ווינטער, thank you for participating in person, online, or the recording, thank you, thank you, thank you.